Sithon padum uroe? 360 uroe. 360 uroe kali limong boh watée siuroe, jeuet 1800 watée. Berarti sithon ditinggai seumayang lé yah tanyoe 1800 boh watée. Saboh watée fidyah 1 mud. 1 mud kalau bahasa tanyoe jinoe, bahasa Indonesia ikai ya. Mok plôk susu ah. Leubeh daripada plôk susu lom. Ha kan? Jadi kali dua. Tapeugah cukai lé, kali dua. Nyoe mangat-mangat taitong. Bèk taitong kilo. Di keutika 1800 kali dua kai. Dua boh mud kan? Padit? 3600. Peuet kai. Siaré peuet kai. Mantong kai-kai, ha? Jadi, 3600 aré bagi peuet. 900 aré. Aré turi. Aré. Bahasa Indonesia jih arai. 900 aré. Saboh sak 9 aré. 900 bagi 9 menjadi, oh, 100. Oh, ju ilée. Ata meunyoe kon laén tapiké tu. Ka? 900 bagi 9 berarti 90. 100 aré. Tapeugah 100 ju ilée mangat bagah. Ai kuat metong lé teungoh malam tu. Ka? Berarti meunyoe sithon tinggai seumayang, tulak breuh untuk fidyah 100 sak. 100 boh sak. Man nyoe nyang na breuh tanyoe 10 boh sak. Cara jih kiban, tatulak 10 goe untuk sithon. Sithon 10 goe tulak. Man meunyoe 50 thon, 500 goe tulak. Lagée nyan. Treb that bang, mapaki ka naseb tanyoe nyan meuteumé ayah. Tulak ju. Bismillahirrahmanirrahim. Tahun mana nak kata seumayang kah? Abat, jak ju ka jeuet cit. Nyoe fidyah yah bang, fidyah seumayang yah bang, bang pulang keu kah. Lôn teurimong bang, nyoe fidyah yah lôn pulang keu bang, ka lôn teurimong jeuet, nyoe fidyah yah bang pulang keu kah, ka lôn teurimong, nyoe fidyah yah lôn pulang keu bang, nyoe fidyah yah lôn pulang keu bang, fidyah yah bang pulang keu lôn, fidyah yah bang pulang keu lôn, fidyah yah bang pulang keu lôn, fidyah yah bang, fidyah yah bang ka lôn teurimong, fidyah yah lôn pulang keu bang, ka lôn teurimong jeuet, fidyah yah bang pulang keu kah, fidyah yah kah, ka kah bang teurimong, fidyah yah kah teurimong. Nyan dulu dah. Lagée nyan kan? Kana 100 goe pulang kamoe kuboh ie babah piôh siat. Tapiôh siat. Tidak piôh kok-kok lé. Dak, lé dak. Sambung lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, fidyah yah bang, ya pulang keu kah, fidyah yah kah, ya pulang keu kah, fidyah yah lôn pulang keu bang, fidyah yah kah pulang keu kah, fidyah yah lôn pulang keu bang, fidyah yah bang pulang keu kah, fidyah yah lôn pulang keu bang, fidyah yah bang pulang keu kah, fidyah yah bang pulang keu bang. Nyan, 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 ju. Nyan butok 500 kau. Apabila watée tapulang fidyah yah tanyoe keu ngon, nyoe fidyah yah lôn, fidyah yah bang, fidyah seumayang yah bang, bang pulang keu kah, ka lôn teurimong bang. Hana ipulang fidyah yah hai keuban. Lôn lakée meu'ah bang. Hana kupulang fidyah seumayang yah lôn. Meukarat that péng jinoe. Kunak peubloe breuh nyoe. Jeuet tacok breuh balek. Haram kita mengambilnya karena itu bukan milik kita lagi. Lagée nyan. Maka watée-watée lagée nyoe ibu bapak ya, piléh ngon nyang paih, bék nyang burék akai. Ngilanya. Dah. Hanya lagée nyoe, dah tu lah. Maka jih fidyah nyoe untuk bayeue denda tinggai, kon untuk bayeue seumayang. Nyang seumayang abang, satu pendapat mengatakan tak boleh diqadha, pendapat yang lain mengatakan boleh diqadha. Meunyoe na aneuk tanyoe nyang qadha seumayang, insya Allah akan terbebas salat kita nanti di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hana, kalau hana abang, maka akan tatanggong keu singoh di akhirat. Padit boh watée tatinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang meunyoe peuet boh rakaat 280 thon, meunyoe 20 thon, anteuk ujoe kali di rumoh padit juta thon ka tapeusapat idéh. Lagée nyan tu, hana treb-treb jih. Mudah-mudahan nong kali. Makanya nyoe abang-abang adik-adik, kadang-kadang, nyoe lakée meu'ah, Pak, lakée meu'ah, Pak, lakée meu'ah. Ibu-ibu, Kadang kamoe na seubahagian lakoe awak nyoe nyang alergi ngon haba teungku. Cit han ék ideungoe haba teungku. Teungku mantong teukalon lagée kalon bui. Bék tajak majlis taklim, bék ijak geujak majlis taklim, meugeudeungoe hai. Dah. Nyoe kadang lakoe nyang model lagée nyoe bisa sadar, kadang bisa sadar ngon babah inong. Sebab ramé kamoe lakoe sadar ngon abah inong, ngon narit inong. Sebab rata-rata kamoe lakoe yo keu inong. Nyan dong. I kamoe seubeutôi takot keu inong kamoe. Ci kalon 80 persen. Tapi pakon menderita. Ayah mangat. Sebab kamoe watée mupake, seubeutôi kon takot kamoe keu awak nyoe, kon takot. Peue cit kamoe han ék mupake. Kamoe sebab meunyoe kamoe pake baper bawa perasaan. Bu han ék, bu han ék ya. Nyang meunyoe kamoe warong ideh i Lhoknga, kamoe na warong i Lhoknga lé mupake ngon inong bak warong, nyang meunyoe na ureuëng jamé-jamé nyang ipeusan di saboh nyoe, saboh jih, saboh teunak jua. Hana mangat até. Pakon? Hana mangat. Baper bawa perasaan. Makanya ramé agam pijut. Inong laén. Makin teugai mupake ngon lakoe, makin ék ibu. Hai teumon-teumon. Tapi nyoe ukeue teungoh beugét-gét, Pak. Nyoe gunong tu. Laôt cit ngon laôt. Teukeudi geumpa sigoe teuk singoh, umpama jih ék i laôt, kadang cit kon i laôt ék, kadang cit i gunong itron. Meunyoe i gunong itron, tapreh awak inoe. Meunyoe teukeudi i laôt ék, awak apreh tanyoe ideh. Dan dong. Hana susah-susah dak buet noh. Nyang maté teutap maté. Ha, meunyoe teukeudi umpama i teungoh i, ujoe lah persiapan lah, persiapan gitu. Bersiap lah. Nyoe ka jadi lé. Dah. Jadi, kadang kamoe agam ramé sadar ngon abah inong. Ci ujoe awak nyoe pakat kamoe seumayang. Kamoe tem, cuman cara pakat bak awak nyoe tu'oh. Bék dot-dot. Sebab pantang kamoe agam, meunyoe awak nyoe dot, adak beusalah kamoe. Teutap kamoe teunak balik. Nyang pantang kamoe. Tapi cuba pakat gét-gét. Nyoe woe inoe teuk, woe inoe teuk, nyoe woe inoe. Cit ka teupeue, cit hana seumayang lagoe nyoe. Cit dari phon akad nikah trok jinoe musala hana ijok. Cit ka teupeue, tapi ka teupeue lagoe nyoe. Tapi dia tanyong, "Bang, ka lheueh bang seumayang Isya?" Kon malée ya? Nyan bék paksa lé, meunyoe ka lagée nyan bék paksa lé. Meunyoe ka lagée su kumbang lam kayée, bék paksa lé ya. Nyan meunyoe tapaksa Isya hai tu. Jadi kiban cit, bah inan ju, bah éh ju. Singoh beungoh preh beudôh éh suboh. Peue poh beudôh? Poh 8, poh 7, tinggai peugah, "Bang, mayang suboh lé, Bang." Ét nan mantong bék tamah lé. Ulang lom. Maghrib ulang lom lagée nyan. Isya ulang lom. Ujoe ulang bék treb 15 uroe jih. Lôn yakin, lôn yakin. Sibatat-batat lakoe tanyoe kakak teutap item seumayang. Keucuali kon ureuëng lakoe tanyoe. Nyang gaki peuet na. Ha, lagée nyan. Meunyoe mantong manusia item seumayang. Ci ujoe tes. Ha, lagée nyan. Lhée-lhée uroe sigoe leueng lé musala lam kama. Teungoh imanoe seumayang Maghrib, teungoh imanoe seupôt Maghrib, geutok pintoe kama manoe. "Bang." Musala ka lheueh kuleueng lam kama, boh lôn kujak rumoh kak siat. Itanyoe bék na lé nan. Sebab kamoe agam nyang hana seumayang, meunyoe keuneuk kamoe peuphon seumayang, meunyoe musala lam kama, lam kama bék i luwa. Nyan inan kalon keu lakoe nyoe seumayang. Khusyuk ai. Kalon deh. Oh, hai dia. Allah. Allahu Akbar. Itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyan latih ka na. Bék keuiwoe ilée, bék keuiwoe ilée, bék keuiwoe ilée. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Geulubong tu pintoe teubuka. Ah, mai, wo. Nyang ka meuriah na mangat lé seumayang. Pokok jih paksa awak nyoe bék woe ilée. Bah keu lheueh seumayang. Watée ka lheueh geuseumayang, tamong lam rumoh, bék meuceukot masalah seumayang. Pura-pura hana teupeue, pura-pura hana teupeue. Ah, kamoe malée kamoe. Bék mayang-mayang. Peue lom meunyoe tem awak nyoe, kamoe teungoh seumayang lam kama awak nyoe duek bak teumpat éh meunan pulok-ulok kamoe cit habéh ju. Allahu Akbar, tamong duek lam kama. Ah, kai tobat lakoe lôn, kai tobat lakoe. Nyan hana lé ya. Lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyoe tu. Kamoe bagaih lah. Kiban cit, pura-pura hana teupeue. Teungoh seumayang lakoe tanyoe. Tanyong lé aneuk tanyoe, "Mak, ka mulai geuseumayang ayah, Mak?" Shh. Pakon, Mak? Ya. Lah aneuk nyan. Item seumayang, kamoe tem seumayang. Kemudian, bang, di Aceh Besar nyoe, bahkan di donya nyoe, bang, ramé that ureuëng nyang tem seumayang. Tapi miet that, bang, ureuëng nyang tem peubeutôi cara seumayang. Meunyoe bak lôn, bang, bah biôk amalan tanyoe tapi seusuai lagée geupeurunoe dalam syariat. Makna jih peue? Seumayang tanyoe ngon iéleumé, bang, kon ngon teumirée. Maksud kah peue? Bang jak majlis taklim. Mapa majlis taklim? Bak masjid na, bak meunasah na, bang jak. Pajan tajak? Nyang kon suboh. Lheueh maghrib na, lheueh isya na, bang jak. Lagée nyan jih, jak. Eunteuk malam singoh meunyoe jak, hôi lakoe tanyoe, "Noe ban jak ilée." Ulôn, oh ban jak, tapi jak majlis taklim. Na bang mé péng? Keupeue bang? Teungku, peurunoe tanyoe peupri. Teungku watée jak beuet dilée peubloe umong lé yah hai kon pri. Anco tapak gaki ngon muka yah hai. Ya kan? Watée geupeurunoe tanyoe bék lé wa rupée, 5 rupée jeuet. Jeuet eunteuk nyoe pat péng 5 ribée, mé eunteuk meunyoe lewat kotak culok bék kalon ho laén. Ugie nyan. Ka. Gie nyan. Peurunoe. Sabab gie nyoe kakak ibu ya. Pakon laju pakat lakoe seumayang gie nyoe. Bék teulat that awak nyoe preh lam syeuruga lakoe teungoh teubiet. Meunyoe hana seumayang treb that awak nyoe preh teungoh, sabab gie nyoe. Kalau ureuëng inong phon tamong syeuruga, kamoe agam teulat, lakoe lam nuraka. Preh geutanyoe na ikheun lé bidadari bak tanyoe. Ho cék makcik, cék kah ipiôh lam nuraka tiap bak ngon ni. Padahai koi piôh bak ngon ni, cit geuh nyan inan. Inan, hai awak nyoe preh singoh. Adi kiban cit cara teungku, yue seumayang. Beda ngon kamoe agam. Kamoe agam, kamoe agam. Kalau awai kamoe umpama tamong syeuruga dudoe awak nyoe inong, nyan hana kamoe preh. Nyan lakée meu'ah. Pakon? Karena lam syeuruga kamoe na saboh teumpat éh geujok lé Allah tujoh droe bidadari. Bidadari inong. Kana inong tujoh droe di teumpat éh, kamoe preh awak nyan teubiet lam nuraka. Han, bak awai lom. Tem seumayang, nyang gohlom seumayang, seumayang. Nyang ka seumayang, peubeutôi cara seumayang. Itu inti Isra wal Mi'raj. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah, seumayang bék tinggai, boh. Seumayang. Nyang keudua geuyue peubagah lé Rasulullah peue teungku? Meunyoe tanyoe na aneuk gadih, yue peukawen kalau na ureuëng teuka apabila ka trok masa. Nyoe ka tamat SMA aneuk tanyoe. Ka tamat SMA, na ureuëng teuka, jok yue. Hana peue peuteun. Sabab geuh nyoe, aneuk inong meunyoe gohlom tapeukawen, hana tajaga, maksiat dia kepada Allah, maka orang tua akan ikut menanggung dosa dan bebannya nanti. Geuh nyan. Padit ramé ureuëng nyang S1 sekarang tapi tak ada pekerjaan. Kira nyoe bileung lam kampung. S1 jak meulaôt, nèk tanyoe dilèe hana payah sikula, trok cit lam laôt. Nah kan? Jadi makna jih lagèe nyoe, makna jih lagèe nyoe. Ka nyoe bagi inong ilèe, kalau na ureueng teuka, kawen ju. Lheueh nyan teungku jak kuliah, jak ju. Lagèe nyan, supaya glah ju tanyoe. Sebab nyoe jameun laén dak kakak ibu lôn tuan bandum. Jameun nyoe jameun ka akhé cit kalon. Zina, judi, rata sagoe. Ipadok-padok biôh nyoe ka jeuet na. Hana imusom-musom lé lagèe awai. Peue lom tanyoe inoe teungon. Angkeu payah cit lôn keunoe. Bak toto dak inoe. Nyang awak nyoe ka meuheuet that meukawen. Bèk peugèt nyang kon-kon. Meukawen. Oke, oke. Iji kon leubeh mangat ata droe tanyoe nyang haleue daripada musom-musom. Nyoe lam bak seukée yue bak u. Bui kalon keu dari jiôh. Lam jamok Tuhan maté lagèe nyoe nyoe tanyoe. Cit hana mangat. Bung ka karap bak paih lé. Hana mangat. Geunyoe-geunyoe mata, lagèe mata bui lé asèe dah. Nyan kalaupun berhasil kita melakukan perbuatan yang keji ini, pikiran hati hai tenang bayo. Agam lagèe nyan, inong lagèe nyan. Ka sibuleuen lewat, hana hit-hit inong nyan ka mulai. Oi, oh, cit jadé kadang. Meuheuet kawen. Hana péng ku, hana péng ku. Mita biôh. Inoe jeulamé padit ibu? Hah? 15. 15 kali peuet. Oi, rayeuk cit. Meubulée tumén aneuk muda. Putôh deh. 15 kali peuet. Nyoe meuh kamoe idéh, meuh banda peuet nam. Bak lagak meuh banda, lhèe pakon? Inong ramé cit. Kali peuet tapeugah, 60 juta. 60 juta dek meunyoe tajak meukeunét bot, meulaôt tanyoe bak meuaneuk laôt. Ék meuteumé sibuleuen na. Ilôn ka meuheuet teungku, tapi hana trok 15 manyam ku nyang na. Nyang na limong manyam, kiban teungku, kawen. Kiban cara teungku, na cara. Cara jih kiban, geunyoe deh. Ijih tacot boh kayèe nyan meunurot reunong. Tatiek kawé meunurot taloe. Meunyoe reunong tanyoe paneuk, tacot boh nyang imuyueb mantong. Bèk takarat boh bak pucôk, han tateumé. Meunyoe taloe tanyoe paneuk, bèk tatiek kawé lam laôt, han tateumé, pak cit bak-bak leubeueng. Engkau-engkau sungi nyan. Geuh nyan jih. Muphom jih peue? Meunyoe limong manyam nyang na, bèk lé karat gadih. Janda kau na? Eh, eh, eh. Sama cit. Ada yang kata sama inong cit. Bahkan na gok peugah, leubeh mangat tameukawen janda daripada pengalaman. Makna pengalaman peue? Teukeudi tanyoe lakoe sigoe-goe beungèh keu inong tanyoe, ka muphom cara geupeutimang. Pakon? Cit ka awai kon na keunong lagèe nyan. Meunyoe gadih-gadih tameukawen, jok kalon. Nyoe adik-adik meukawen gadih, jok kalon. Lagèe tapeutimang minyeuk peunoh. Bang puwoe bakso, bang puwoe bakso, bang puwoe bakso, gitu dah. Tapuwoe bakso, hana pakai ayam pangsit. Tutok itu, hana ayam pangsit. Kan, nanti jua bah-bah. Kita nyoe tamutang péng bak ngon kadang tapuwoe bakso jih. Nyang mangat keu bak tanda, ai teuka bakso. Mai tanyoe tiep bèk hana mangat. Tapi ujong ngon janda. Promiso bang ngon bakso rambut jet. Bakso kosong tapuwoe, nyan itu tuah ju. Orang yang berjuang menghidupkan anak-anak yatim yang ditinggalkan oleh suami mereka, mulia kalian para janda. Tenang dong. Malam nyoe beumenyala janda malam nyoe. Nyang gadih-gadih beumeuhai jeulamé aju, beumeuhai. Awak nyoe pike murah meuh. Meunyoe meuhai jeulamé awak nyoe, lagot janda. Tenang dong. Hei, mikir aju kon. Nyang aneuk-aneuk dua, nyang aneuk-aneuk saboh, nyang meuninggai-meuninggai lakoe. Nyan ju. Pai masa iddah jak. Lôn aneuk bujang Teungku, hana masalah. Sama jih. Tapi bèk, maksudnya lagèe nyoe deh, geutanyoe bèk jih cit kon. Bèk enteuk tamita nyang janda enteuk kon beubisa tahui mak ama bak jih. Meukawen ngon janda nyoe kon, na dua manfaat tateumé. Pertama, tateumé peulara aneuk yatim. Nyan perbuatan dicintai oleh baginda Nabi. Orang pertama yang dijemput Rasul nanti orang yang menyayangi anak yatim dan fakir miskin. Nah, kemudian yang kedua, manfaat yang kedua, tateumé mak i. Inong na, aneuk na, gohlom tameukawen, ban tameukawen, aneuk ka na. Ladang amal kita sudah ada ketika itu. Makanya bagi abang-abang, adik-adik yang gohlom-gohlom meunyoe han sép, jeuet janda. Oh, bak peudaba-peudaba janda kamoe Teungku. Kamoe keuneuk nyang gadih. Geuh nyoe kon lôn peukarat bak awak nyoe kon. Nyang lôn peugah ho nyang reunong paneuk. Nyang limong manyam na modal. Nyan ju dah kepada hana. Orang buat buat na mata kena jalan du ke nampu. Ayo, boleh janda. Insya Allah berkah kalian. Banyak orang yang menikah dengan janda cerai mati di kemudian hari. Tak sedikit orang nikah dengan si bikir, perawan dan gadis, tapi nikah, dalam pernikahan itu bercerai adanya. Makanya adik-adik tuan ban bandum, jangan. Kalau na péng, kalau ka meuheuet, kawin. Kawin. Ai Teungku bak Teungku peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe jih peugah? Ya awak laén pih tem peugah. Soe jih? Kawin. Dah. Itu kawin. Kemudian yang seterusnya kakak ibu dan tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang kedua, yang keulhèe, nyang geuyue peubagah-bagah teutoh lé Rasulullah bak tanyoe. Meunyoe ka na péng, na utang, tôb ju. Bèk tapeusingoh, sabab péng nyoe tapeureulèe. Eunteuk nyoe tapeusingoh, tapeueunteuk, tapeusingoh, tapeulusa, akhirnya uang habis, utang tak terbayarkan. Kalau utang tabayeue di donya, hana meuhai sadub ngon tacok. Tapi kalau utang tabayeue di akhirat, ngon amal tabayeue singoh bang. Tanyoe nyang pernah plueng daripada utang, lari daripada utang. Ingat, nyoe ingat, plueng daripada utang. Walaupun kalian bebas di dunia, tapi ketika kiamat terjadi, bumoe geuleungkap lé Allah Taala. Alah. Padang mahsyar mulai berlaku. Bak watèe nyan lam padang mahsyar, bandum ureueng nyang tamutang lam donya yoh gohlom tabayeue, tajak seutôt bandum watèe nyan. Tajak seutôt keupeue Teungku? Tajak jok amal tanyoe keu ureueng nyan. Kalau amal tanyoe ka habéh kiban Teungku, dosa mereka yang kita tanggung di sini di dunia. Makanya akak ibu-ibu dan bandum, ngon utang bèk meuayang. Han glah tanyoe. Di dunia mungkin kita terlepas, tapi di akhirat sebiji zarah pun tak akan terbebas kita di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ingat, bèk plueng dari utang. Meunyoe na péng 1 juta, peugah bak inong tanyoe, kacok kai 500, 500 bayeue utang. Nyang na péng 500 Teungku, bayeue utang 200, cok 300. 300 nyang na Teungku, cok péng 100 bayeue utang, 200 keu beulanja. Ya nyan, beuna sisihkan uang itu untuk bayar utang. Dak jeuet bang tawoe bak Allah Taala dalam keadaan bersih sangkut paut tanyoe di bidang utang piutang dengan manusia. Jangan lari daripada utang. Bèk bang plueng, sejauh manapun kita lari, Izrail tetap akan mendapati kita. Ingat itu, bang. Ingat. Hai meunyoe ka na péng, bayeue. Meunyoe ka na péng, bayeue. Dan tanyoe cara mita péng nyoe bang nyang haleue. Nyoe bapak-bapak tuan ban bandum. Alah, na peugah lé dah beungoh. Kan. Usaha keu nyang haleue, bèk tapeungeut gob. Bèk tamita péng ateueh maksiat gob. Kalau seandai jih na ureueng meulinggai, bagah-bagah peukubu. Pakon? Karena ureueng nyang ka meuninggai, nyoe ibu bapak teungoh ipreh di tempat peristirahatannya, yaitu alam barzakh adanya. Cepat-cepat kebumikan. Bagah peukubu. Ha, meunan. Kalau meuninggai beungoh, cot uroe beukana lam kubu. Kalau meuninggai cot uroe, seupôt beukana lam kubu. Meunyoe meuninggai seupôt, lheueh Isya beukana lam kubu. Meunyoe meuninggai teungoh, lheueh Isya, nyan bèk peuteungoh malam lam kubu. Soe kubu. Preh beungoh singoh baru tapeukubu. Lagèe nyan. Dah ya? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, itu cuplikan kecil tentang di mana Nabi geuyue peubagah-bagah bak geutanyoe kakak ibu droe bandum. Uluran tangan kita, mata hati tanyoe, yaitu untuk saudara kita yang ada di Palestina sekarang. Banyak anak yatim tanpa ayah dan ibu di sana. Ureuëng nyang kekurangan air di sana. 2000 tanyoe kakak untuk bloe kué aneuk, tapi 2000 tanyoe idéh kakak ibu untuk tumpang nyawöng syedara tanyoe nyang na di Palestina. 5000 kadang hana yum bak tanyoe saboh glah kupi, tapi 5000 nyan meuteumé saboh plôk aqua ie nyang jeuet keu tumpang nyawöng syedara tanyoe nyang na idéh. Jadi makanya nyoe abang-abang, kakak, ibu-ibu, nyoe panitia jak mita sumbangan bibeu sapo. Tajok, beuteuingat tanyoe. Takalon lam video-video klip. Oh ya Allah ya Karim. Na dua meuadék ditinggai nyang meupangke-pangke ngon adék lam keadaan bergetar, lam keadaan haus dan lapar. Orang tua hana lé, mak hana lé, ayah hana lé. Jadi nyoe, malam nyoe para panitia, nyoe payah tapagat nyoe, hana bisa barang gaho lé. Rot likot jih. Nak kalon soe nyang hana jok malam nyoe. Ha, nyoe jok, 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 bibit sapo. Na péng 1000 jok 1000. Na 2000 jok 2000. Na 3000 jok 3000. Na 10000 jok 10000. Na 50000 jok 50000. Nah, jok, jok. Dari dia. Ha, ya jadi. Ha. Ilôn Teungku meunyoe 1000 ikhlas Teungku, meunyoe 10000 hana ikhlas Teungku. Toh gét kujok Teungku, gét jok 10000. Mah hana ikhlas bak bèk deh. Kamoe hana peureulèe ikhlas, kamoe peureulèe péng. Jok péng ju. Uli ju kotak bak awak inong adék, tapi kalon-kalon tu gadoh mah nyoe. Ada jebak bang. Nyoe ju. Beuna lam padit droe, beuna lam padit droe. Ateueh balè bèk tinggai deh, ateueh balè bèk tinggai. Nyan awak rayeuk mandum nyan. Kemah. Ma Teungku, na Teungku jok Teungku. Oh, jih. Ya, kadang tu. Mudah-mudahan hana. Neh. Ah, aja. Ada pakat dia menisai. Nah, nah. Oh, nyan. Bèk kalon dak awak malèe tu. Nyang pokok ikon mobil tu. Kuneng-kuneng dak kau? Enggak ya. Setidaknya ketika Allah mempertanyakan tentang saudara kita di Palestina di akhirat nanti, na peue tajaweueb. Nyang ka tabantu, tajak bantu awak nyoe keudeh cit han mungken trok. Nyoe na syedara tanyoe inoe, na bang tanyoe, na aneuk tanyoe nyang na link keudeh bisa kirém péng keudeh. Lagèe nyan, jok ju. Kamoe hana yakin kamoe keu awak Teungku. Takot kamoe icok péng ai bloe rukok ku. Geuh nyoe ibu kakak. Setidaknya niet tanyoe ka na keudeh. Meunyoe geutanyong lé Allah, na peue tajaweueb. Na peue tajaweueb. Ha, geuh nyan. Trok ngon hana trok kon urusan tanyoe. Tapi tanyoe husnudzan bak syedara tanyoe malam nyoe. Dan lôn yakin umat Islam, khususnya tanyoe aneuk ureueng Aceh, yakin lôn tak akan pernah mengkhianati saudaranya yang ada di Palestina. Tetap akan sampai sedekah kita ke sana. Insya Allah. Ha, ya ju. As-sadaqatu tamna'u maitata su'. Sedekah itu juga mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan tak membawa iman. Ha, boleh ju deh. Jok ju, jok ju, jok ju, jok ju. Ha, nyang blah-blah agam ka tamong. Blah agam tamong ju. Nyan tu meunyoe trok kotak ikalon ho laén bèk karat lé nyan dah hana. Ayo, ayo. Ayo. Ingat tanyoe ya. Kalaulah posisi anak-anak tanyoe nyang tatinggai lagi posisi anak-anak Palestina sekarang kakak ibu. Oh ya Allah ya Karim. Ha, jak ju, jak ju. Nyoe hana kulanjut ilèe tu nak kalon tu. Ho, ho, trok kotak. Nyang kotak lam awak inong nyoe ho ka gadoh ko? Ayut ma tanyoe nyoe kurusi manyang-manyang. Iwoe kotak soh ni. Tapi hana. Tak bah. Agak ya. Ha, ju, ju. Ha, kalon-kalon di kotak ni. Ha, ju, ju, bagi ju. Ha, ju. Ha. Ha. Baik lah, Pak Abu, nak kalon. Ha. Hana peue kalon jih. Ya Abu jeuet, Tubang jeuet, Teulok Taku jeuet. Tapi Teulok Taku nyoe entat singoh buet, entat surat apa ni dia. Ngat bèk tron dak yum. Ayo. Nyoe insya Allah malam nyoe dah hana kureueng 5 juta dah teumé malam nyoe insya Allah. Insya Allah. Berapalah terbantu saudara kita yang ada di Palestina. Oh ya Allah ya Karim. Nah. Ha, ya, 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 ya. Lah nyoe hana sagai jak nyoe, Pak. Itu macam mana dah. Slow dah bak kursi. Dah. Ka? Belum? Mudah-mudahan lé meuteumé ya. Mudah-mudahan lé meuteumé. Tulông ibu, aneuk-aneuk tanyoe deh, syedara tanyoe nyang di Palestina. Teumpat tinggai hana mupat lé. Rumoh hana meuho lé. Ka rata ngon tanoh, ka rata ngon tanoh. Walaupun Israel sekarang sudah menarik pasukannya, na sebagian ka itarik pasukan, yang namun anak-anak Palestina tanpa didampingi ayah dan orang tua mereka tinggai di puing-puing bangunan jinoe. Nah, setidak jih dah ék taboh rumoh awaknyan beu-ék beuna ngon ijép ié, beuna ngon ipajoh makanan mantong. Ukuran beuiteun lagèe nyan. Jok saboh-saboh sup sapo, saboh pingan sapo. Saboh pingan padit tanyoe inoe? Saboh pingan padit? Ha, 15 ribèe. 15 ribèe sapo. Ilong ka tilak silap jok, jok 2 ribèe tunggu tamah lom. Jok saboh pingan sapo, saboh pingan. Hana le. Ha, hana teumé tunggu jeuet bebe nyang na dong. Ha, ya ju. Nyoe peue kau? Hana yakin teuma lom. Jadi, bak malam Senin nyan, Nabi tanyoe watèe nyan berada di rumah Ummu Hani. Nyoe lôn ulang kaji bacut ilèe. Malam Senin nyan, hana pakon, Pak, hana kukalon. Tenang dong. Lôn hana kupaksa pi. Ma meunyoe hana, peue tajok? Hana. Kalon joh laén trok kotak keunan. Salah, ha. Bu ibu bèk kalon keunan. Malèe gob. Malèe gob si galak dak awak nyoe. Ayo. Kalau bahasa tanyoe Ummu Hani nyoe aneuk ayahwa Nabi. Aneuk yahwa Nabi. Atau aneuk pakwa Nabi. Ah, meunan. Pakon cit peugah-peugah aneuk paman teungku, paman-paman teungku? Karena lam bahasa Arab, baik di ateueh maupun di yup ayah, nyoe geupeunan amon, paman. Kecuali ka that-that tuha geupeunan abon atau abu. Makai Nabi na sidroe abang ayah geuh nyan Abu Lahab. Abu. Geuh nyan. Padahai nyan paman cit. Kan terlalu tua sudah, maka dipanggil abu. Beda ngon tanyoe. Tanyoe kalau di baroh ayah, di yup mak tahôi paman atau cék. Di ateueh mak atau di ateueh ayah tahôi yahwa atau pakwa atau. Anda peulé lôn. Cit na kama khusus Nabi saboh inan. Ha. Dan Ummu Hani nyoe kakak ibu pernah diajak oleh Nabi untuk menikah dengan baginda Nabi. Pernah geuajak meukawen ngon Nabi, tapi Ummu Hani geutulak secara baik-baik. "Ya Rasulullah," kheun lé Ummu Hani, "bah keu lôn sebagai berstatus sebagai adék gata, ya Rasulullah, dari donya nyoe trok u akhirat. Sebab meunyoe adék, ya Rasulullah, han putôh hubungan tanyoe dari donya trok u akhirat. Tapi meunyoe lakoe ngon binoe, inong ngon lakoe, bisa saja tameucre, pisah lôn ngon gata keudeh singoh watée sampai di uduk di akhirat. Lôn bangga, ya Rasulullah, apabila di akhirat singoh malaikat memanggil namaku berstatus bahwa aku adalah adikmu, wahai yang mulia." Ingat, Nabi teungeut nyang na teupet dua ma. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet dua mata. Kon lagée tanyoe. Itanyoe kon mata teupet, até-até maté. Pancuri tamong hana teupeue. Beungoh hana teupeue. Ah, na lé. Ngon Honda, lakoe-lakoe dah icok gob. Nyan duek até maté. Nah, Nabi sedang beliau terlelap di dalam keajaiban alam malakut ketika itu. Perintah Allah kepada Jibril. Dalam kitab Dalailul Khairatnya. Ya kan? Sa'ati syajaru nataqal hajaru syuqal qamaru bi isyaratihi. Jibrilu ata lailatal asra wa rabbu da'ahu li hadratihi. Geupakat ngon watée nyan lé Jibril dua droe malaikat. So, Mikail dan Israfil. Makna jih peue? Lhèe malaikat trôn malam nyan u kota Meukah, u gampông Abi Thalib, tepatnya di rumah Ummu Hani. Trôn malaikat Jibril, ibu bapak, tamong lam kama Nabi rok bubông. Jibril malam nyan jak meujamé rok bubông. Geutamong rok bubông. Meunyoe tanyoe bapak trok jamé rok bubông itamong, ék seulamat kira-kira jamé? Ngon kapak bui taruloh dari yub. Hom peuroh-roh keudeh tu. Nang geutrôn malaikat Jibril tu bubông. Terbukalah atap ketika itu setentang dengan tempat tidur Nabi. Nabi cit ka jaga. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Alaikumussalam Jibril." Trôn malaikat Jibril, kemudian lheueh nyan rab peunoh kotak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha, turunlah Jibril ketika itu ke bawah, geutanyong lé Nabi tanyoe bak malaikat Jibril, "Jibril, pakon rot bubông Jibril? Nang tanyoe hantom tajak bak lôn rot bubông. Meunyoe selama ini engkau datang kepada aku layaknya manusia bertamu, sabe rot pintoe, tapi kenapa malam ini melalui bubông Jibril? Pakon bubông?" Oh, kheun lé Jibril, "Muhammad, sengaja kamoe malam nyoe trok keunoe Muhammad rok bubông. Karena nyoe hantom kamoe peubuet nang tanyoe. Nyoe bertanda ya Muhammad, mengisyarah ya Rasulullah, yang gata peubuet malam nyoe juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan seumur hidupmu." Peue lôn peubuet Jibril? "Muhammad, Allah rindu kepadamu ya Rasulullah. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya." Geutanyoe. Peue nani? Nani peue? Pangke. Peugah. Beuilap tanyoe ilok ngau ilée barô itu. Nyoe. Pangke. Pangke. Aji lagée nyan dong pangke ka selesai. Nah, raya dah masalah. Geupangke Nabi, kalau bahasa Labu Haji, pangke lagée nyoe. Nyoe palu. Uang. Boh uang, boh luak pokok ha. Pangke Nabi, geupeuék Nabi, geumé keu Nabi u Masjidil Haram. Saboh riwayat peugah u sumur Zamzam. Geupeutron Nabi lam seupôt. Watée nyan lampu gohlom na. Tron Nabi lam seupôt. Kheun lé Jibril watée nyan, "Muhammad, nyoe gata Muhammad tapreh inoe ilée siat." Gata Jibril ho tajak? "Lôn, Mikail, Israfil, balek u syeuruga. Lôn jak cok perlengkapan alat geutanyoe, keberangkatan tanyoe malam nyoe." Gét, tinggai keu Nabi tanyoe sidroe inan. Watée tinggai sidroe nyoe keuh Jibril ka leupah geujak piléh burak watée nyan ngon Mikail, Israfil. Tinggai Nabi sidroe. Teuingat Nabi tanyoe, "Ya Allah, nyoe meunyoe inoe sidroe lôn, meunyoe teukeudi lewat kafé dikalon lôn, icok lôn soe kalon." Sebab awaknyan cit teungoh ilum-lum Nabi watée nyan. Geubeudôh Nabi geujak keu bak Nyan, Ka'bah. Geujak keu bak Ka'bah, kemudian di binéh Hijr Ismail, inan peue Nabi takot? Han. Pakon cit geujak? Nabi geujak nyoe, ibu bapak, hana laén tujuan Nabi adalah untuk mengajarkan kita umat, yaitu tentang syariat. Seolah-olah Nabi keuneuk kheun bak tanyoe, "Usaha dulu, baru tawakal. Tawakal lheueh usaha." Beda ngon ureuëng nyang makam di ateueh makam tanyoe. Makam hakikat lain sebagainya. Tapi tanyoe nyang mantong posisi makam syariat, nyang mantong meugantung kepada sebab dan musabab, bak watée nyan usaha dulu baru tawakal. Cok Honda peutamong lam rumoh ilée, gunci sitang, meunyoe kon lé raseuki lôn berarti singoh beungoh tinggai leukek. Geuh nyan. Usaha ilée. Bék tawakal laju, peuduek aneuk gunci ngon STNK inan. Peuduek bak leuen STNK, buku itam, aneuk gunci, meunyoe oh ata lôn, ya Allah, singoh beungoh mantong nyoe. Lôn kutamong lam rumoh, ya Allah. Au jaoe kutamong, pantang silap, tinggai incik ban inan. Kon lagée nyan, usaha dulu baru tawakal. Adék-adék lôn nyang muda-muda gohlom meukawen, usaha ju. Bék preh. Hana peue tapreh nyan, han trok. Hana peue takarat teungku, jodoh ka geuteuntée lé Allah Taala. Meunyoe keuneuk trok jodoh nyan, tapangke-pangke bantai guling di rumoh, teutap trok, maka bangkai panyang tapangke, teutap trok jodoh jak cak kalon tanyoe teungoh lé inong tanyoe keunoe. Ah, ujoe keuh pangke, ujoe pangke. Han lubah peue-peue nyang na lam rumoh, ha. Hot. Kon mita. Cara mita kiban teungku, mudah. Usaha. WA awak nyoe na ping ju ilée. Oh hana bisa ngon WA, pura-pura mita manok. Tamong lam gampông. Mé péng 15 ribée dong. Peuduek raga bupah. Pat na ureueng inong meutumpôk tanyong manok. Na peubloe manok kak? Manok agam na jeuet. Padum saboh? Nyang ka ilakée 120. 30 jeuet. Itanyoe cit kon rencana bloe manok, takeuneuk kalon aneuk ureueng po manok na inong beuhana. Meunyoe na tinggai mita ngon inan tayue kalon. Oh hana lagée nyan teungku, lôn hana honda, kiban teungku, meungon ngon ureueng tuha. Nyoe biasa mangat lagée nyan meungon ngon ureueng tuha. Nyoe duek-duek ngon ureueng tuha, enteuk bak keudè kupi, enteuk hôi bak aseng-aseng ya wai, inoe ya duek ya wai. Nyoe uroe nyoe lôn bayeue kupi ya wai, laén that goe kukalon ie muka kah. Ceuko dah. Umu lôn ka 40 ya wai. Pambong Indrapuri deh, cok gob. Na rencana u Langkat deh, meulaboh keudeh jiôh dah, hana ibi lé mak lôn. Barô nyoe na meurumpok na lam rhueng hana jadeh. Ka putôh seumangat lôn bak ya wai, na meusidroe ya wai. Kalau di bidang proposal jodoh, meunyoe bak kamoe tuha, bagaih tembus. Sabab pakon kamoe tuha nyoe hana galak kamoe kalon aneuk muda meupayeuk-payeuk di gampông nyoe. Kamoe galak kamoe kalon awak nyoe beumeukawen. Nyang kalon keu tanyong bak ureueng tuha, geuloading lé ureueng tuha nyan. Buka ji Google pencarian nyan. Neuk di bulan nyoe kali, neuk di bulan nyoe kali, neuk di bulan nyoe kali, cuco di bulan nyoe kali, cuco di bulan nyoe kali, cuco di bulan nyoe kali, jangan di bulan nyoe kali, jangan di bulan nyoe kali. Aneuk si pulan nyoe gohlom, tapi nyoe hanjeuet, hanjeuet sagai. Ayah hancu dak ayah. Na sidroe ka tueng kah, tapi aneuk yatim. Jeuet. Islam itu sangat detil mengatur penganutnya. Aloh that. Lam Islam nyoe hana istilah beli kucing dalam karung, hana. Hana peutaba adék jok kak, hana lam Islam. Peudeuh akak jok adék han. Zalim. Lam Islam nyoe sigohlom meukawen na khitbah. Sigohlom khitbah na ta'aruf. Na lhèe boh tahap tanyoe untuk tameukawen nyoe. Baru jeuet meukawen. Ta'aruf. Ta'aruf nyoe peue teungku? Berkenalan. Kemudian khitbah, ka tamuturi, ka tateupeue, tanyoe ka jeuet, ijih ka jeuet. Baru khitbah. Khitbah nyoe peue teungku? Ka itamong adat, tunangan. Lheueh tunangan peue teungku? Nikah. Jak bak warong duek, bèk malam, uroe, bèk lam seupôt, lam trang. Bèk lam seupi, lam kawan ramé, sabab meunyoe lam seupôt itamong jén. Laén teuk, lam kawan ramé duek. Jeuet lagèe nyan teungku, kalau rencana kita menikah, boleh kita menengok perempuan. Boleh, duek inan. Tapi mé péng biôh. Bèk jak soe. Itanyoe dek kon, tanyoe meunyoe tanyoe keuneuk meurumpok ngon calon rencana takeuneuk khitbah, tanyoe beumeuragam. Bèk bajèe ditatip, singèt siblah. Asaikan, oh bèk, beumeuragam. Bila peureulèe meunyoe hana seulop, pinjam seulop ngon dia. Beugagah tanyoe, watèe ikalon lé inoe beuyakin ih tanyoe jeuet keu lakoe jih. Bèk deuh bai kalon, oh mak ancu dak goe. Jeuet ka hana jadeh. Beugron tanyoe. Péng mé aju meu-500 atau meu-1 juta. Bah na doa tanyoe trok keunan teuk. Kadang nyoe nyang tapakat meurumpok, deumpeue tapeutaba ék jih. Ma meunyoe hana péng ho tanyoe. Mi ayam dek jeuet cit ikut. Jus. Pakai susu hana masalah, ha, itu. Ma meunyoe hana péng meu-500 peue tabayeue? Meupikiran tanyoe, padit bayeue, padit bayeue, padit bayeue, padit bayeue. Tuwoe tanyoe keuneuk meukawen. Mé aju, mutang ju péng bak laén 5 juta. Jak ju. Meumeuagam tanyoe. Rukok Samsu Black. Teutarek lagèe nyan, takalon jih, puih-puih that rukok lagèe nyoe. Berarti han ipeuet rukok. Peumaté. Nyang peumaté bèk peuculok lam plôk sikan, ah. Bèk deuh tak ayak nyoe. Bèk deuh lé tapeumaté. Tidak lam blok lam. Tanyoe bèk lagèe nyan teugon ju. Walaupun di rumoh hana tapi ada nyan. Nyisai tak lut. Ka nasib kah. Meunyoe di rumoh itu tiga buah. Teugon ju. Meucabu bakong meuagam. Nyang boleh tanyong bak jih. Nyoe kon lôn keuneuk meukawen. Meunyoe bak lôn kah, watèe kukalon ka jeuet keu inong lôn, rasa bak lôn. Nyoe kutanyong ma bak kah, i kah lakoe nyoe lôn, ék jeuet keu lakoe kah? Bèk enteuk nyoe siribèe galak keu jih. I jih ka beu-beu até kalon tanyoe. Hana manfaat meukawen. Maka keu jih. Kalau tatanyong lagèe nyan diiem, berarti oh. Sabab ureueng inong meunyoe tatanyong meukawen, iem, nyan oh. Sabab hai dijeuet jaweueb oh. Oh, lam aneuk gadih. Katem ngon lôn, diiem. Nyan oh, bèk tapaksa. Taseuôt tangkurak kah. Nyoe ka hék kutanyong. Nyoe ingat tu. As-sukutu tadullu ala ridha. Diam seseorang wanita itu menandakan oh. Dah. Nyan tu penyadar. Peugah keluhan tanyoe. Lôn ureueng jak meulaôt, lôn ureueng jak, pokok peugah. Bèk sampai menyesai watèe lheueh meukawen. Baru mangat tanyoe meukawen lagèe nyan. Pakon? Sudah saling pengertian dan muphom antara satu dengan yang lainnya. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ka, lheueh tron lom malaikat Jibril geucok Nabi, baru keu Nabi geumè lom bak sumur Zamzam. Meunan trok bak sumur Zamzam, geuplah dada Nabi. Nyoe. Nabi watèe geuplah dada nyan abang sadar, lam posisi sadar. Hana pingsan Nabi nyoe. Geukalon lé Rasulullah peue nyang na lam asoe dalam dada Nabi. Inoe keu tateupeue bang, bahwa Nabi yang kita akui sebagai Rasulullah sekarang Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang kakak ibu, bukan saja batinnya yang kuat, tapi mentalnya juga kuat. Mentalnya seperti mental baja. Teuplah dada deuh geukalon peue-peue nyang na. Meunyoe tanyoe ék tateun. Tanyoe keunong asa uti ju éh. Taéh ju na isilak ju bajèe, peuteubiet ju pisau beudah ha. Ya sah-sah potong bèk-bèk ansa dua go. Peuduek teupuk tanyoe, kusupah tarék tiga. Teuhah. Ék seulamat tanyoe katai. Kon maté karena iplah, maté karena teukeujot. Ilap lambung maté. Hana trok. Mental tanyoe hana kuat, tapi mental baginda Nabi luar biasa. Orang pilihan. Tak ada manusia yang setanding dengan baginda Nabi di dunia ini. Dah. Kemudian lé geuplah dada Nabi tanyoe, kemudian geubuka, geupeuteubiet segumpal darah hitam yang ada di bawah susu kiri Nabi. Nyoe segumpal darah hitam nyoe ibu bapak deng geupeudeuh bak Mikail watèe nyan. Nyoe Mikail, tateupeue Mikail, hana Jibril, nyoe keuh nyoe bagian teumpat Mikail. Oh, inoe Jibril. Ambilkan saya beugawan. Pasoe lam beugawan watèe nyan darah hitam. Oh, berarti Nabi tanyoe teungku na cit dengki iri khianat? Hana. Mak meunyoe nyan watèe nyang geucok lé Jibril nyan peue cit teumpat kosong nyang geucok lé malaikat Jibril. Hana soe. Meunyoe tanyoe na cit darah hitam, tapi peunoh. Pul. Sombong hana ituho tamong lé. Hasut dengki cit kai mula-mula sabe-sabe droe jih nan. Nyoe kon awak nyoe mantong lôn peugah lôn nasi. Bandum tanyoe kakak ibu na peunyakét nyan. Nyoe lôn nasi malam nyoe, lôn juga ada. Bandum tanyoe na peunyakét até. Tinggai cara tanyoe ék tateugon ngon hana ék tateugon, agar sifat itu tak muncul ke permukaan. Terkadang-kadang kita lengah, kakak. Sifat sombong nyoe kadang-kadang ibeudôh watèe cit tiga-go. Ibeudôh watèe. Bèk tanyoe meurasa leubeh ngon ureueng laén. Tanyoe sama seubeutôi jih. Kaya ngon gasien nyoe sama. Hana leubeh. Nyang beda tanyoe lam pandangan Allah, yaitu at-taqwa. Nyang laén nyan sama. Bu tapajoh, eungkôt tapajoh, kemudian nyang tato sama. Leubeh, leubeh teuh tapajoh biôk sagai nyan keuh nyang leubeh. Hareuta leubeh tanyoe biôk, hana ék tapajoh mandum. Ha ék takarat mandum, sigasien-gasien tanyoe bang geujok lé Allah Taala, hana ék tapeuhabéh hareuta tanyoe. Teutap na tinggai. Bajèe, lain sebagainya. Ha ék tapeuhabéh. Maka oleh karena demikian, gasien, kaya, alim, dan awam sebenarnya pada diri kita itu sama. Sama tanyoe. Jangan banding-bandingkan. Jangan melebih-lebihkan. Bèk tapike tanyoe leubeh le jok seudeukah ka leubeh tanyoe ngon gob laén. Kadang nyang 1000 teujok nyan kadang geuteurimong, tanyoe 50 han geuteurimong. Bèk tapike tanyoe bangga bantu meuseujid tanyoe, tabantu 11 meuseujid tabantu tanyoe. Bèk tapike nyang 11 nyan kadang geuteurimong lé Allah Taala. Kadang cit nyang saboh sak, siteungoh sak sumen nyang geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka jangan sombong dengan amal yang pernah kita lakukan. Bèk manyang bahô ngon kelebihan yang pernah tapeubuet. Pakon? Karena nanti yang akan kita tengok ketika sampai kita di akhirat. Makanya abang-abang tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mari sama-sama tateugon-teugon sifeuet até ketika ingin muncul dia ke permukaan, teugon lé. Muncul, teugon lé. Tanyoe cara tapeuubat até nyoe abang tuan ban bandum, ulama tanyoe na geupeurunoe. Na ubat khusus, na ubat umum. Ijin na ubat khusus, na ubat umum. Ubat umum nyoe bisa dipakai lé ureueng mandum. Ubat khusus memang na teuma ureueng nyang tukang jok keu ureueng nyang jok. Lagèe nyoe keu nyoe, untuk tapeuteun sifeuet até, tateugon sifeuet até, ubat umum jih peue? Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Zikir kepada Allah dapat menenangkan hati, menghilangkan penyakit-penyakit hati. Zikir. Lheueh nyan Teungku, peue lom nyang umum Teungku? Istighfar. Sebab istighfar dapat menenangkan hati. Ketika hati tenang, penyakit hati hidup. Lagèe nyan jih. Ketika hati tenang, penyakit hati, ketika hati gersang, penyakit hati mulai bangkit ketika itu. Ci ujoe nyoe kakak ibu, ci ujoe, ci ujoe. Nyoe tes untuk malam. Woe inoe, woe inoe. Watèe lakoe tanyoe ka teungeut, tanyoe lakoe ka teungeut, ka cot boh idong u langèt. Kemudian lheueh nyan taduek meusiat tingkat seumayang, taingat desya-desya nyang pernah tapeubuet, tapaksa beumeunyeusai, ujoe istighfar watèe nyan. Astaghfirullahalazim. Paksa nyan, bui tijoh ie mata tanyoe. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullah. Ujoe paksa beutijoh ie mata. Lheueh ta-istighfar untuk ujoe bang, ujoe bang peurasa lam batin tanyoe. Ada sesuatu kenikmatan, ketenangan batin yang luar biasa ketika itu akan kita rasakan. Ngon istighfar itu pun dapat menekan sifat atau penyakit atau dengan zikir. Zikir banyak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jeuet. Pokok teuingat aja keu Tuhan. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Boleh. Ndak apa-apa. Salat di tengah malam itu juga boleh. Hana peue-peue. Tapi tanyoe peuubat até na ubat khusus. Nyang musti na ureueng jok resep. Nyan toh Teungku, lagèe sulok. Tawa yang sudah menempuh cara khusus, ka menempuh cara khusus, jangan tinggalkan cara yang umum. Geuhnyan, dah. Jadi makna jih keu nyoe, meunyoe na tanyoe reuncana umpama jak sulok, itanyoe umpama na reuncana kadang eunteuk jak dawa joh, nyan mita mursyid atau mita khalifah yang memang atau setidaknya munafis, munafis yang tukang peusulok, yang tukang peutawa joh tanyoe nyan, yaitu yang mereka tahu juga tentang uyubul qalbi, penyakit hati. Lagèe nyan jih. Lagèe nyan, nak ya nak bisa. Hana awak nyoe patéh. Bak bèe. Hana paksa-paksa jih malam nyoe. Nyoe. Nyoe umpama kon nyoe nyoe. Nyoe reuncana lôn kujak sulok puasa nyoe sibuleuen. Sibuleuen kujak sulok. Ho jak sulok? Inoe na nyang ka sulok. Ayah hai. Ilôn puasa nyoe reuncana kusulok u Labu Haji boh. Labu Haji kah jak? Tadi reuncana 40 uroe kusulok, oh mak, anco lôn inoe. Meunyoe 40 kajak, soe ngon lôn inoe. Na aneuk-aneuk tinggai indek keu ngon tanyoe inoe. Ilôn meunyoe 40 bèk kajak. Ilôn takot éh roro lôn. Nyoe hana gah. Teuk meunyoe ilap angén lôn, soe picét lôn. Bèk lé jak, picét-picét nyan dong. Leubeh rayeuk pahala nyan dibandingkan keudeh. Sebab amal wanita itu tak perlu banyak sebenarnya. Wanita itu mau melakukan empat perkara. Ketika trok watée seumayang item seumayang, min haitsu syi'ti. Ôk toh keuneuk peureulée tamong, peuet boh mantong jaga. Seumayang, puasa, taat bak lakoe, walaupun lakoe tanyoe hanco, menjaga kehormatan dirinya. Jaga kehormatan dirinya itu di mana? Ketika keu keudék, ketika teubiet u keudè menutup aurat, ketika teubiet dari rumoh na izin lakoe. Pokok tapeutimang nyan dong. Nyoe keuneuk jak keudéh umpama jih u Masjid Raya Banda Aceh, peugah bak lakoe nyoe bang lôn jak Masjid Raya. Pakon keudéh kajak. Awai lôn jak Masjid Raya siat, gét. Pokok bék meugadôh ngon lakoe tanyoe. Lagée nyan. Beda ngon tajak bloe-bloe kué atau tajak bloe campli nyan hana payah lakée idin. Meunyoe trok keunan lakée idin, nyék-nyék dak tanyoe. Bang, kujak siat teuk boh tomat ka habéh bang, kajak aju. Nyoe ka mula laén ah. Woe inan ka peulaén mah hana lé. Bang, campli ka habéh cit bang, ka peutak. Ujongnya itu bian je. Sebab pakon, meunyék-nyék dak hana gét cit. Lagée ureuëng meu'ah desya na. Meu'ah desya. Tiep watée meu'ah desya. Hana nyan lé bang. Teungoh mangat ijok kupi lakoe, hana nyan lé bang. Ilakoe teungoh jak bak mon, hana nyan lé bang. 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 Nyan kon ah desya lé di ah, kutapi kan tu. Ujongnya nyan, meunyoe ka meunyék-nyék dah hana gét cit. Eh kan? Gincu abah cit beuna, inan keuh mangat rasa bahagia di mupake ya. Awak nyoe leubeh muphom dibandeng lôn. Kon lagée nyan? Agak cit na jibeuna siat na. Cuman kon watée meu'ah desya umpama jih, bék tiep uroe. Pak cit teungku. Oh, sikungku enteuk 3 minggu sigoe. Atau 3 uroe sigoe. Oh, kalau bisa siuroe sigoe jeuet cit. Tapi meunyoe siuroe trok meu-20 goe nyan ka overacting. Geuh nyan hana indah. Dah ya? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kemudian Nabi geupeutamong, geupeuteubiet até Nabi, geucuco ngon imon Zam-Zam, kemudian geupeutamong balik. Pakon ngon imon Zam-Zam? Karena mon Zam-Zam nyoe ie nyang paling mulia nomor 2 dalam donya nyoe kakak ibu, lheueh ie nyang diteubiet daripada celah jari Nabi. Geupeutamong balik, geupasoe iman, hikmah, tauhid, makrifah juga kesabaran, lheueh geupeutamong nyan keuh geutôb dada Nabi, geustempel keuh Nabi tanyoe ngon stempel kenabian. Nyoe kon lagée stempel kicik. Nah, pemerintahan gampông kon. Ék lalat. No. Tai lalat. Hang keu ék lalat. Basa nyoe peue ék lalat? Ék lalat. Ék lalat. Ék lalat. Nah, tu'oh lé basa awak nyoe. Pokok jih ék lalat. Dah ya, geupeusok Nabi bajée syeuruga, tueng wudhu, beurangkat Nabi. Salat di Madinah, beurangkat lagi. Salat di Madyan, beurangkat lagi. Salat di Bukit Tursina, salat bang beurangkat lagi. Salat di Baitul Lahmi, beurangkat lagi. Barulah salat Nabi watée nyan di Masjidil Aqsa. Sigohlom nyan contoh mantong saboh ibu bapak ya. Nah, di moh iko, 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 di moh, di moh iko, di iko, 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 di moh, di moh iko, di moh iko. Pokoknya na putôh-putôh. Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, nyoe tamsilan peue untuk umat lôn Jibril?" "Nyoe Muhammad, umat gata nyang tem meuseudeukah jariyah." Seudeukah jariyah nyoe ibu bapak, seudeukah nyang kekal ain. Seudeukah nyang kekal ain. Contoh. Contoh. Hana ma contoh nyoe. Geuh nyoe, rambée bubông tanyoe. Rambée bubông syedara tanyoe. Igot. Itanyoe bak binéh rumoh nyan dilakée lé desa untuk peugét got, agar ureuëng nyang na idéh ilée ie rot nan keudéh u Lueng Rayeuk. Bukong Rayeuk umpama jih, ya kan? Tapeugét got, tak besar sebesar ini. Maka jih tanyoe udeb lam gampông nyoe ibu bapak dak jeuet beujeuet leubeh kureueng. Beujeuet leubeh kureueng. Meunyoe irambée gob ipung bak bubông nyoe sigoe-goe, irambée nyoe kadang-kadang bak bubông gob cit. Bék teuma teumeunak. Oh, i tanoh gob ro bak tanoh tanyoe biôk. Hana masalah, han, meunyoe han jeuet keuhai hana masalah. Nyoe basah bintéh i barôh, i barôh basah bintéh, nyan pih jeuet keu buet. Maka meujahanam dak ureueng nyoe. Tak ada toleransi sedikit pun. Lagèe nyan. Kemudian lagèe nyan cit, itanyoe beusama-sama jeuet. Beusama-sama mangat, bèk mangat tanyoe tinanya gob. Lagèe nyan udép oh. Sigoe-goe tanyoe adé ija ateueh pageue jih. Sigoe-goe jih adé ija ateueh pageue tanyoe. Hana yum manok 15 ribèe dak patah aki demi tali persaudaraan. Iem dong, kalon dong. Ban takalon wiet manok tanyoe, takalon joh laén. Cit ka teupeue, bai kalon tanyoe na inan, takalon bak jih sigoe, takalon joh laén. Nyan trok singoh hana mangat ngon tanyoe. Tapi tanyoe lagèe biasa. Lagèe nyan dong, bèk enteuk ban takalon wiet ayah ka. Mah ka. Nyan ka bèk. Binatang ka. Kawi aki manok lôn. Lam rumoh sabé tamong aku kuwiet ikeu ni. Binatang lagèe nyan. Mereka pun binatang, binatang. Ka mulai. Nyan hana peugah haba kadang trok 3 thôn. Padahai yum manok 25 ribèe. Oh ya Allah ya Karim. Maka beujeuet udép meuleubeh kureueng. Kemudian lagèe nyan cit jangan syukur minta-minta rezeki. Kakak, ibu-ibu. Jangan biarkan di kampung kita ini menjadi ladang maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ingat itu. Maksiat ialah obor pertama yang dapat menerangi tempat bala turun ke permukaan bumoe. Nyoe pakon lôn sampaikan tentang nyoe. Itanyoe inoe na wisata. Itanyoe na teumpat. Jak kalon alam silahkan. Jak kalon pemandangan laôt lagak laju. Hana geutam lam agama tanyoe. Tapi bagi bapak-bapak, ibu-ibu dan tuan bandum, bila na nyang agak-agak meulaén, tolong takontrol sama-sama. Lagèe takontrol sama-sama. Takalon. Hana teumé kalon nyan Teungku. Nah, teumé kalon, bebas ureueng laén singoh. Lagèe nyan. Di gampông tanyoe. Niet ngon até tanyoe jinoe peue? Jangan jadikan tempat kampung halaman tanyoe nyoe sebagai ladang maksiat bagi orang lain. Itu aja. Malam dak jeuet bèk tabuka kalau bisa. Sebab nyan kemungkinan besar nanti akan mendatangkan maksiat. Ka tatam lagèe nyan, ka taboh lagèe nyan, mantong itamong. Han tateupeue, glah tanyoe di pengadilan Allah singoh. Nyoe Pak Keuchik beuingat. Nyoe keuchik gampông lôn nyan. Idéh gampông jih nyang binéh pasie nyoe cit. Nyang binéh laôt nyoe cit. Kon. Kon. Oh. Mak oi, cerah dak bagi cik tengok. Nyan bagi cik ketua pemuda bagi-bagi dah. Menjawab tanyoe tengok di akhirat tengok. Ekonomi memang peunoh tanyoe, insya-Allah. Man tanggung jawab tanyoe rayeuk, man jangan lagèe nyan cit. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah Nabi nyoe, nyoe beujeuet-beujeuet boh. Nyoe meunyoe teukeudi taboh lueng talot saboh, lueng saboh-saboh taboh. Nyan insya-Allah akan berat. Sabe-sabe pahala walaupun tanyoe ka maté trok pahala geutanyoe, padahai kecil. Kemudian seterusnya Nabi berangkat sampai di Masjidil Aqsa, kemudian Nabi sembahyang dengan para rasul, kemudian lheueh nyan hana treb ibu bapak, Nabi baru teubiet geujok ie lé malaikat Jibril. Nabi mengambil susu, geukheun lé Jibril, "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Beutôi gata ya Muhammad, gata memang orang yang diberkati Muhammad. Pakon Jibril, "Muhammad, meunyoe tajieb ie putéh Muhammad, umatmu akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan nanti lupa mereka bertobat kepada Allah. Meunyoe tajieb ie arak Muhammad, umat gata akan mabuk, terlena dengan keindahan dunia hingga mereka lupa kepada akhirat." Nyoe, ci kalon tanyoe jinoe bang. Meunyoe ka gumpa ka takalon ie laôt laén, nyang ka teuingat nyoe keu Tuhan. Ka tatamong lam ruang ICU, saboh-saboh teuk nafah, ka teuingat nyoe keu Tuhan. Allah, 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 lagèe nyan. Nyang peunoh dalam babah Allah. Allah, Allah. Nang ka nyoe, gob adan beungèh. Nyoe. Ingat nyoe keu Tuhan. Mah hana masalah. Jeuet daripada hana sagai, cuman teulat biôk lagèe nyan tu. Dah. Kemudian ibu bapak Nabi naiklah ke langit pertama, kedua, ketiga sampai ke Sidratil Muntaha. Kemudian Nabi dibajak ke surga, Nabi diajak ke neraka, kemudian baru Nabi dibawa yaitu ke pohon Sidratil Muntaha. Barulah Jibril mundur dan Nabi dibawa oleh rafraf, yaitu awan yang begitu cantik rupanya. Mustawa nyoe bang tempat yang datar. Teumpat nyang lapang watée nyan. Inan keuh Nabi tanyoe meurumpok dengan Allah. Bukan maknanya watée Nabi meurumpok ngon Allah, Allah di hadapan Nabi, tidak. Tapi peue cit, Nabi tanyoe nyang dikeue Allah, tapi Allah kon di hadapan na. Ha, meunyoe teukeudi taiktikeuet ngon até tanyoe bahwa Nabi meurumpok ngon Allah, Nabi sujud, kemudian Allah di hadapan Nabi, kafir kita ketika itu. Kenapa? Karena bak watée nyan teunafi saboh sifat nyang na bak Allah Taala, yaitu qiyamuhu binafsi. Allah berdiri sendiri. Berdiri sendiri nyoe kiban Teungku, peulagée tadong keudroe? Kon. Berdiri sendiri tak butuh pada tempat berdiri. Allah berdiri tak butuh pada orang yang mendirikan. Dan Allah berdiri nyoe, Allah na nyoe kan ibu bapak nyoe berdiri, kon dikeue, kon di likot, kon di ateueh, kon di yup, kon lam alam, kon di luwa alam, kon toe, kon jiôh. Oke nyan. Jadi kiban cit Teungku, wallahu a'lam. Allah itu berdiri dengan sendirinya, dengan sifat, yaitu qiyamuhu binafsi. Dah. Geupeuwajéb keu seumayang bak Nabi watée nyan 50 watée. Jadi, lakée-lakée kureueng, lakée-lakée kureueng ék-ék tron, jeuet keu limong watée. Tron keu Nabi keunoe u bumoe watée nyan, wajéb keu seumayang phon bak umat Nabi Muhammad, bak para sahabat. Pertama seumayang leuho. Leuho nyang wajéb phon. Kan? Pakon hana suboh Teungku, hana geuteupeue lam kaifiah tata cara melakukan sembahyang. Maka Jibril geutron watée leuho nyan. Leuho tron sidroe, sigoe di awai watée. Di akhé sigoe itamong watée asar turun juga. Diajarkan Nabi kita, nyoe akhé watée leuho Muhammad, ka itamong watée asar. Gét. Tamong tron malaikat Jibril, watée asar. Bak akhé watée asar, nyoe akhé watée asar Muhammad, ka itamong watée maghrib. Gét Jibril. Watée isya panyang ditamong watée suboh habéh ditamong watée leu. Panyang watée suboh inoe. Na itron malaikat Jibril sigoe teuk. Habéh watée suboh diteubiet mata uroe. Kon trok watée leuho. Panyang dak suboh. Ha, geuh nyan. Soe nyang seumayang ibu bapak limong boh watée, geujok pahala lebih besar daripada pahala ibadahnya malaikat dari langit pertama sampai langit ketujuh. Kenapa? Karena ibadah lam seumayang tanyoe, hai'ah seumayang tanyoe, tak lain adalah hai'ah dan kelakuan yang diambil daripada keadaan malaikat ibadah langit pertama sampai langit ketujuh. Abang lôn tuan ban bandum kakak, jeuet peujeuet keuh? Nyoe le teuka lôn sampaikan malam nyoe. Tapi lôn ingat saboh mantong jeuet, saboh. Peue? Momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe kakak ibu, seumayang bék tinggai. Seumayang mantong jeuet. Lôn ka lôn seumayang Teungku, nyang ka seumayang peubeutôi cara seumayang. Nyang gohlom seumayang, seumayang, nyang ka seumayang peubeutôi cara seumayang. Lagée nyan. Dah ya. Nyoe mungkin ibu bapak dapat lôn sampaikan. Mudah-mudahan jeuet keu manfaat, jeuet keu iktibar. 2 jeuem leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit tupik hati lôn lakée meuah bri that meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Kita berdoa biu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Total sumbangan ibu bapak yang dari ibu bapak malam nyoe untuk saudara kita yang ada di Palestina, mudah-mudahan ini sampai dan sampai juga sedekah kita nantinya yaitu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala berjumlah 3.345.000 rupiah. 3.345.000 rupiah. Ka, ya? Ka, ya? Terima kasih kami ucapkan kepada Al-Mukarram Guru kita Teungku Ismail Hamka yang telah disampaikan ilmu-ilmu bermanfaat kepada kita yang mandum, tausiah-tausiah yang sangat berisi, yang mana bahwasanya kesimpulan yang dapat diambil adalah dengan momentum Isra dan Mi'raj nyoe, bèk tuwoe-tuwoe geutanyoe, yaitu tasalat, kemudian yang ka sering meninggalkan salat, perbaiki salatnya. Nyan inti dari pidato yang kami sampaikan. Maka dengan dan sama-sama dan dengan ceramah tausiah-tausiah ilmu-ilmu yang telah beliau sampaikan kepada tanyoe, semoga jeuet keu ilmu yang bermanfaat bagi kita yang mandum.